Good day to everyone. Aji ami khan, moikhan Dejoy product ekta flagship product ase, etu Seabuckthorn koi kena, etu ami khan olop share kuribole mon ase. To etu Seabuckthorn tu, etu ami khan kot pra ane koile tu etu Himalayan range pra ane, etu high altitude na, aru etu temperature bi bishi komti temperature thaka pra ane, etu Ladakh pra loi kena ane. To etu la product te tai la bhal, tai la bitor te ki ase, etu ami khan olop share kuribole mon ase. To basically etu Seabuckthorn tu ami khan super fruit na, nohoile bi special fruit enika koi. To moikhan etu logote olop bitor te tai laga benefits khan ki ase, etu olop share kuribo. To etu la bitor te bishi beneficial ase, ami khan la body system te kam kore. Body system tu ki ase koile tu, apni laga matha pra loi kena apni laga theng tak ami khan la body system te alag alag kam kora. Aru etu la bitor te nutrient bishi thake. So two types of nutrient tu, ekta tu macronutrient aru ekta tu micronutrient ase. To yate nutrient pra ami khan laga body te kinika kam kore, etu olop kobole mon ase. To first ase, yate ami khan Seabuckthorn te vitamin C ase. To etu vitamin C tu itya aji laga date te ami khan bishi lagi thaka laga. To se orange te pabo, nohoile bi peppers te pabo, citrus fruit te pabo, aru strawberries khan te pabo vitamin C. To aji laga date te ami khan sob manu pra bhoi laga laga te ase itya situation tu. To ki ase koile tu ami khan itya bahar te jabole bi bhoi lagi ase. Ghor manu khan ke log kuribole bi bhoi lagi ase. Sathi khan ke, nohoile bi ekjon pra ekjon ke dikhle bi moikhan sob bhoi lagi ase. Kile koile tu ami khan bimar lagibo karne, virus karne na. To etu vitamin C pra ki kam kura ase koile, etu pra ami khan laga immune system tu bhal kuri di kena, etu bimar pra ami khan ke bachabole karne. Etu immune system tu ki ase? Etu bi ekta ase. To immune system ki ase koile tu, etu bimar pra ami khan laga body te ahibo nadibo karne, virus khan ahibo nadibo karne. To apni laga immunity bhal thakishe koile to ami khan etu laga ki laga hoile bi infectious khan nalagibo, virus nalagibo, nohoile bi sordi, bokhar, etu khan eku nalagibo, nohoile bi corona virus bi ami khan etu nalagibo. Aru etu products pra apni ke bachabo, aru etu chronic infections pra bi apni ke bachabo. To itya next te ahibo vitamin E. To vitamin tu ki ase koile tu etu skin laga ase. To ami khan there are three layers of skin ase, dermis, epidermis aru hypodermis. To etu ami khan etu khai thakishe koile tu, ami khan Seabuckthorn khai thakishe koile tu, ami khan la skin, ami khan dry hoi jai, etu pra ami khan skin tu glow kuribo na, skin tu moikhan tu bishi important ase, to moikhan la skin tu glow kuribo, bishi manu pra skin tu dry thake na. To ami khan etu Seabuckthorn cholai thakishe koile tu ami khan la skin karne bishi bhal ase, ami khan la skin tu dry nakuribo aru ami khan la skin tu glow kuribo. To next te ahibo vitamin A. Vitamin A tu skin te bi kam kuribo, apni laga suku karne bi kam kuribo, aru ami khan cholesterol laga bi kam kuribo. To cholesterol tu heart karne bishi biya ase. To etu pra ami khan laga body te etu khai thakishe koile tu biya cholesterol tu sob kom kuri dibo etu pra. To etu bitor te apni laga body te cholesterol biya kiman ase, etu sob kom kuri dibo. Etu bitor te catechins ase, etu apni laga suku karne, apni laga eye vision, etu khan sob bhal kuri dibo. To hoile bi ami khan la Seabuckthorn te ki ase sabi, dusra companies khan sob pra kunba tu tablets form te bi banai, aru syrup form te bi banai, alag alag kisim pra banai. Hoile bi tate omega 7 nai. Hoile bi moikhan la products te ki ase koile tu omega 3 ase, omega 6 ase, omega 7 ase. Aru omega 7 tu bishi rare ase, omega 7 laga. To omega 7 tu kinika kam kore? To omega 7 tu rare fatty acid ase. To etu pra ami khan la body te instruction de, etu pra signal de. To etu karne, etu pra ami khan bitor te body te fats khan tu store nokore. To say like ini obesity khan tu bishi ena mosto kurina sabole bi biya thake, enika khan karne bi bishi bhal ase. Tai khan etu ki ki hoile bi etu cholaile tu bishi bhal ase. Seabuckthorn tu tai khan karne bi bishi bhal, aru ami khan kunba khan bi fats khan bitor te bishi thaka khan karne bishi bhal ase. To itya ami khan tai laga benefits tu ami khan discuss kura nishina. To yate specially ekta bhal tu etu Seabuckthorn pra ami khan la hearts karne bi bishi takat de, strong thake. Kile koile tu ami khan la body te matha para loi kena niche tak ami khan la blood circulation khan thik thaka nai koile tu ami khan heart la problem hoi jabo, nohoile bi dosra kisim kisim bimar bishi bi hoi jabo. Blood circulation tu bishi important ase. To etu blood circulation tu etu kunba blockage khan thakise koile bi etu para rasta khuli dibo. To through ami khan la body tu sob blood para circulate kuri ase to. Ene heart te bi, matha para brain te bi, sob te bi kuri ase. Aro moi khan la, specially moi khan la heart tu strong thakibo. To age te ami khan discuss kura nishina, etu para first ami khan la body te, moi khan la heart tu bhal rakhi dibo, heart tu ekdum strong rakhi dibo, aro blood circulation bi bishi bhal rakhi dibo etu para. To omega 7, omega 7 tu ki ase koile tu, omega 7 tu type 2 diabetes karne bishi bhal ase. Etu para apni la diabetes tu komti kuri dibo. Aro bimar nathaka manu khan bi etu khai thakise koile tu type 2 diabetes para etu para bachai dibo. Aro etu product te bishi bhal ekta tu ami khan gas karne bi, gas karne ki ase koile tu ami khan kha sa laga tu alag alag kisim kisim kot kot para ani kena khai. To etu para ami khan laga body te gas formation tu high hoi jai. To etu khaise koile tu ami khan laga etu gas tu etu bi tai para control kuri dibo. Ketia ami khan laga gas formation tu high hoi jabo, ami khan alag alag kisim bimar lagi jai, alchi lagi jai, ami khan la heart bi kam nokuribo, vomiting hoi jai, kunba tu hoile tu faint bi kuri jai, matha ghurai kena giri jai. To bishi important ase. To etu para ami khan la gas laga problem bi sob solve kuri de, bishi bhal ase. To ami last ekta kobole mon ase, etu Daijoy laga sea buckthorn tu omega 3, 6, 7, 9 charta bi ase, all in one ase. To etu para apni khan sob ghor te etu apni para apni laga didi ke morom ase, ama ke, baba ke, bacha ke morom ase koile tu sob para etu cholabo lage. Aro important ekta ase, ki ase koile tu ami khan dose tu important ase. To etu kinaka cholabo koile tu adults khan karne 20 to 30 ml pani logote hobo. Aro bacha khan karne tu 5 to 10 ml ami khan etu lukewarm water te khabole paribo. To ami khan dose kitiaba tu balance nakura hoise, bishi hoise, komti hoise, ami khan la body te bi namile hoise, result napa hoi jabo. Etu para dose tu janibole bishi important ase. To aji ami etu ami khan Daijoy product la sea buckthorn tu ami khan sob logote share kuri ase. Aro apni khan bi apni khan la ghor manu khan, sathi khan sob ke share kuri kena etu laga products tu cholai kena gao tu healthy thakibi koi kena ami tu olop moi khan logote share kuri ase. To thank you so much.